One, two, three, four. Sorry ass DJ. Ruki, ruki. So viewers, aya, eman dukh pra etia te dance kuri kena ahi ase de. To first te apna khan sob pra moi laga dance tu kinaka lagise, morom pra etu first te apna laga comments tu dibi de. To aji apna khan sob pra thumbnail te sai kena aha nisna, aji laga topic tu hoile hosa bi moikhan laga society nimite night club tu healthy na unhealthy ase, etu opor te moi laga opinion ekta duita share kuri dibole etu video loi kena aha ase. Etia moi pra koi dia nisna, hosa bi night club tu hoile moikhan laga society nimite, specially youngsters khan nimite unhealthy ekta ase koile moikhan sob milai kena etu tu hatai dibo olabo. Nohoile etu tu healthy ase koile, moikhan nimite bhal ase koile tu moikhan eki logote support kuri kena etu bi dhuri kena loi jabo paribo koi kena etu first te janai di ase. Aji morning moikhan sob pra news te dikha tu hoile NSCN-IM khan pra bi nijor jurisdiction te thaka night clubs khan tu hoile ban kuribole koi ase. To NSCN-IM khan pra koa hisab te tu night club tu hoile unhealthy ekta hoa pra koi ase neki? Nohoile night club pra ekta negative impact ani dia pra koi ase neki? Nohoile night club pra manu khan bia hoi ja pra koi ase neki? Akiri koa nisna etu bia ase koile tu moikhan sob nimite koi ase, aro bhal ase koile bi moikhan sob nimite koi ase. Etu pra moikhan sob pra understand kuribole etu first te janai di ase. To be frank enough, moi tu hoile night club te ekbar bi jai sa nai. Moi post graduation kura time te moikhan students khan pra ekta gym night kurina organize kuri thakise. Tate tu ekbar duibar jai kena hila hili kurise de. Akire moi pra dekhai dia nisna ekta duita steps moi pra jana. Etu khan tu gym night thaka time te tate sob khotom hoise. Etia tu eku bacha nai moi laga hat te. Khali etu ekta duita etu hilai ase. Hoile bi etia koa nisna town city te thaka night club khan koto jai sa nai. Etu pra night club laga hosa laga negative impact tu ki ase, etu bi kobole napare. Aro positive impact tu ki ase, kobole napare. Hoile bi aji laga video te dusra manu khan pra night club laga opor te negative impact aro positive impact koa khan etu collect kuri kena ase. Etu laga opor te moi laga point of view apna khan sob ke pojai dibole ase. Kunuba laga opinions hisab te night club thaka tu niju laga gaon nimite aro niju laga life nimite ekdam bhal ase koa khan bi ase. Aro kunuba laga opinions hisab te night club thaka tu hoile society nimite ekta unhealthy ase, etu pra ekta negative impact ani di koa khan bi ase. To first te moikhan sob pra janibole, moi pra collect kura hisab te night club laga positive impact tu ki ase, etu first moikhan jani lobo. Night club laga positive impact number one tu eneka ase ki, we can still go to the night club or bar, but not specifically to meet women. Ena bi koi kena ase. Night club te ja, nohoile bar te ja, nohoile dance club te ja tu hoile, maiki khan ke log pabole jai nohoi. Mota khan bi niju friends khan loi kena enjoy kuribole aro for time pass nimite eneka positive way te loi kena bi jabo paribo. Khali maiki khan ke log pabo, nohoile misa misa kam kuribo, nohoile kha lua nohoa nohoa cheez khabo koi kena jai nohoi. Hoile bi just to enjoy ourselves, eneka jaise koile tu bhal ase koa ekjon pra koise. Number two te, kile night clubs tu thakibo lage koile tu, casual and moderate drinking with right people, it can actually lower your risk of heart disease and stroke. Moikhan laga heart disease aro stroke tu hoile moikhan moderate drinking, kitiaba kitiaba moikhan alcohol loise koile tu, khaise koile tu, moikhan laga heart disease aro stroke pra bi bachai dibole chance ase koi kena koise. Going to dance club on a regular basis, it can actually increase the health of your heart and lungs. Aro dance bar te, nohoile night club te jai kena dance kurise koile tu, etu dance kura pra moikhan laga heart disease aro lungs bi improve kuribole chance ase koi ase. How far is wrong, how far is right, I don't know. First point tu koa nisna, moikhan moderate drinking hoise koile moikhan laga heart disease aro stroke pra bi bachabole chance ase koi ase. Hoile bi tate points ekta kobo. Moikhan ketia doctor te visit kuribo, doctor pra apna etu bimar ase, to alcohol olop olop khabi, eneka ketia bi nokoi. Hoi na nohoi? Doctor khan pra mohan ke ketia pra bi toh alcohol use kuribi koi kena advice nadi. Ki laga bimar laga line te hoile bi. Etu laga hisab te toh, etu toh doctor laga research na kunuba any scholars khan pra koa ase, iman toh moi bi sure najane. Hoile bi yate koa hisab te mohan drinking, alcohol alop alop loa tu hoile mohan laga heart aro stroke nimite bi bhal ase koise de. Aro ekta tu hoile mohan dance kura, dance pra bi tu hoile mohan laga heart disease aro lung disease tu bhal kuri goi ase. Yate mohan ekta aware hobole ki ase, dance tu kuri ase, hoile mohan pra smoke kuri kena dance kurise koile tu mohan laga lung tu improve hobo nai, bia hobo na. Etu nimite mohan yate bi mohan caution hobole ase. Dance kura, khali dance kura tu hoile mohan laga physical nimite ekdam bhal ase, enaka koi ase de. Hoile bi unwanted things, antisocial elements khan khaise koile tu tate mohan laga gao kore effect hobole ase, etu laga points koi ase. Number 3 te, kile night club tu lage koile tu, happiness is healthy koi kena, when you are surrounded by lovely, positive people, pumping music and cozy atmosphere, your heart will open up and your body will thank you for that, koi ase. Yate happiness tu ekta healthy ase. Night club te ja bi ekta one way of getting happiness ekta ase. Manu ekdam bhal manu khan logote surround kuri kena, dance kuri kena, enjoy kuri kena thakise koile toh, niju laga heart bi open up hobo, aro niju laga gao bi improve hobo, kile mane mohan happiness pai ase koi kena, etu number 3 te koi ase de. Aro number 4 te, why we should go to night club? Ekta tu ase reducing stress. Alag dangor dangor city te na, weeks and weeks, months and months, manu office kam kura khan, tai khan laga stress tu hatai dibo nimite, ketiaba tahan bar te jai kena, nohole ketiaba tahan night club te jai kena enjoy kuri. Etu nimite mohan laga stress, mohan laga burden, etu decrease kuri dibole, etu tu phelai dibo nimite, mohan ketiaba tu dance club te bi jabo lage, night club te bi jabo lage koi kena, number 4 points etu koise. Number 5 points, why should we go to night club? To socialize with people and build up self-esteem and self-confidence. Night club te jaise koile toh dusra manu khan log pabole sure ase na, stranger khan log pabole sure ase. To strangers khan osor te kotha koa, nohole apna laga dance kura, etu khan sob pra apna laga self-esteem aru apna laga self-confidence tu build kuri, etu nishina hi apna dusra manu khan logote socialize kuribole paribo koi kena yate pasta points why we should have night clubs etu janai di ase. Etia night clubs thakile aro night club pra mohan laga society te ki negative impact ani, etia moi one by one enaka koi dibo. Number one point te enaka ase ki night club are scam designed to separate men from money. Scam. Night club tu ekta scam ase. Scam mane mohan ke pakla kuri dia. Night club te jaise, dance club te jaise koile mohan pakla hobole ase na. Enaka pakla hoa time te, especially mota khan, niju laga pocket te ki money ase, ki poisa ase, etu logote depart hobole olai jabo koi ase. Etu husiar thakibi mohan sob. Etia number 2 te, kile night clubs tu mohan laga society nimite unhealthy ase? If you are a young man between the age of 21 to 30, take some advice from an experienced older man and stop going. Save your money and invest in your future, not in some idiot girl who doesn't like you and will never. Especially for youngster. Apna apni night club te jai kena anti-social activities khan ke involve kuri kena ase koile, morom pra dangor manu khan laga advice lobi. Especially government job holders khan, nohole niju laga life earn kuribole business kura khan, dusra kam kuri kena thaka youngsters khan, buji lobi, niju laga poisa tu niju hard earned money ase, andas te waste nokuribi. Noha jaga te invest nokuribi. Apna ke etu jaga te invest kurile moi ke feedback pabo, moi ke ekta income pabo, etu jaga te invest kuribi. Niju laga poisa tu hoile future nimite save kuribi koi kena koi ase. Andas te night bar te nohole night club te jai kena poisa tu nephelaibi koi kena number 2 points te koi ase de. Number 3 points te koi ase ki night club are totally waste of time koi ase. Night club tu ekta waste of time, mohan time phelai di. For example, night club te jabole mohan sob pra dress up kuru to, maiki bi mota bi, mota bi tu hoile ekta gentleman bonai kena jabo, maiki bi tu hoile sob manu pra, "Wow, etu kun ase na?" enaka bonai kena jabo to, pakli pakla nisna misi misa na jabo na. To etu thresh kura time moikhan kiman time lage? 2-3 hours thresh kuri kena ja, aro makeup kuri kena ja. As soon as we step into the club, moikhan etu night club te moikhan step kura sat sat, moikhan laga foot step kura sat sat, hoise totally change hobo. Moikhan laga makeup to, it will melt down. Moikhan laga dress to, it will melt down. Moikhan ki la halat te ase, moikhan najane. To 2-3 hours makeup kura to within a second, enaka biya kuri di. Isn't a waste of time? Aro ekta to ki ase koile to, night club meaning ki ase? Din te lua ke koa nohoi to, rati te loi. Rati te lobo, tate time spend kuribo, tate pra deri chuti hobo, deri ghumabo, deri ghumaise koile to next morning te to deri uthibole sure ase. That means morning te kuribo thaka. Aro students khan bi to hoile niju laga college, niju laga school te jabole naparibo. Aro daily bread earner khan, hajira kura manu hobi, nohole niju office te kam kura hobi, niju business kura manu hobi, morning te deri utha pra tu tate moikhan laga kam miss kuribo olai. Is it a total waste of time? Etu nishina night club tu it is a total waste of time koi ase. Aro ekta point tu koa tu hoile, night club is not only a place where you can take your lovers and go. Bujishe na? Instead, meet with your lover somewhere in normal way, koi ase. Khali niju laga girlfriend nohole niju laga boyfriend loi kena night club te najabi. Olta bhal jaga te log pabi in normal way. Normal way te log pai na ekjon ekjon laga kahani share kuribi, ekjon ekjon laga bhabana share kuribi. To night club te jaise koile to olop to khabole olai na, olop to hilibole olai. Enaka hua time te conversation bi thik nahobo, manu khan lore ekdam hala chila kura jaga te ekjon ekjon bi chinibole naparibo. Enaka nohoi kena night club bi to niju niju laga lovers loi jabole jaga nohoi. Dusra jaga te jabi, tate ki bhabana ase, duijon majot te conversation bhal thakibi, etu laga hisab te koi ase de. Next points to enaka ase ki, going to night club is not a fun. Because enjoying life by drinking and dancing and talking to drunk people is just not the idea of having fun, koi ase. Age te moi koise tu na, night club te ja tu hoile ekta fun ase, ekta enjoyment koi ase. Hoile bi yate koa tu hoile, it is not a fun, it's not a enjoyment. Tate jaise koile tu khabole olabo, drink kuribole olabo, dance kuribole olabo. To drunkard manu khan, moi bi drunk hobo, amna bi drunk hobo, drunkard manu khan jama kuri na discuss kura, conversation thaka tu ki meaning ase? Kali morning utha time te dimag te eku napabo. Etu tu enjoyment ekta nohoi. It's a totally waste of time, aru niju laga gao bi biya hobola ase. Etu para night club te najabi koi ase. Ekta point tu hoile, going to night club is insecure and unsafe koi ase. Moikhan Nagaland jaga te eku nohoi. Hoile bi dusra ekdam dangor dangor, dangor city te na night club te jai kena kunuba tu hoile rob bi kuri dibo pare, kunuba tu jokhom kuri dibo pare. Kile mane night club te aha manu khan tu moi bi moi ase, koa khan hi ahe tu na, gunda khan bishi thakibo. Enaka jai kena tate jhagara sagra olabo, nohoa kam olabo. Enaka hoa para night club te ja tu hoile ekta insecure ase aru unsafe ekta ase, enaka koi ase de. Next point tu koa tu hoile, night club depends on men. If men don't go, they will shut down, koi ase. To moi etu laga points hisab te tu night club te ja tu hoile bisi bhag tu hoile mota la poisa para jai naki na. Mota khan night club te ja nai koile tu night club tu shut down hobola ase, ena koi ase. Etu tu hosa na misa ase? Viewers khan amna khan bi comment section te koi sabi. Aru next point tu enaka ase ki, everything is just expensive, emptying your wallet within a minute, koi ase. Night club te, night bar te, nohole dance club te jaise koile tu everything is too expensive koi ase. Etu tu hoile especially night club te jai thaka manu khan para janibo kiman expensive ase. Etu hosa na misa ase? Bishi expensive ase koise. Etu para niju laga wallet ketia khatam hoi, enaka khatam hoi jabola ase. Etu hoa para night club te tu najale bhal ase koi kena aji laga video para viewers khan amna khan sob ke night club tu kunuba para support kuri ase, kunuba para tu night club tu bhal nai koi ase. Moi etu 50-50 points amna khan sob ke share kuri dise. Amna khan para comment section te amna laga point of view ki ase? Aro moikhan sob para bhabana kuribole tu Nagaland moikhan laga state te etu night club thaka tu hoile ekta unhealthy na healthy ase? Etu opor te amna khan bi sob bhabana kuribole etu janai di ase. Etia moi last te charta questions rakhi dibo. Etu laga questions opor te amna khan comments kuribole etu janai di ase. First question tu eneka ase ki, what is the naughtiest thing people do in night club? What is the naughtiest thing people do in nightclub? De. Second question tu enaka ase ki, what are the consequences of nightclub? What are the consequences of nightclub? Number 3 de, what kind of things do people do in nightclub? Number 3 de, what kinds of thing do people do in nightclub? Aro last question tu, why do people attend nightclub? Is there a positive impact of going to nightclub? Why do people attend nightclub? Is there any positive impact of going to nightclub? Etu charta apna khan ke answer kuribole comments te likhi dibole etu charta question rakhi di ase. Aji laga video pra viewers khan moikhan sob pra janibole to age te koi dia nishina, hosa bi night club thaka tu hoile moikhan laga society nimite unhealthy ekta ase koile moikhan sob mela kena etu tu unhealthy ase koi kena kobo lage. Aro by chance etu thaka tu bhal ase moikhan sob nimite koile tu etu bi bhal ase. Etu pra aji laga video pra night club laga opinion moi pra jana aro moi pra collect kuribo para ekta duita enaka share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video and see you all in my next video.